Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi hás gorí Bangladecór kemor mazé, fottí kemor mazé zendilla niki onorá zimmadari goródde héndilla Ruáingar matáwala manúic ókkol asó, murubbi ókkol asó. Onorá ze honó súrote Bangladecór BNP goórmentor lói miliyóre mocuwarar sáte de asé kessú ham goríbolla soó Ruáinga koumor azadilla. Ruáinga koumoré honó Bangladecíye honó bola zurira pathícon gorí faribóu de noó, Mog bagi zodi Arkanottún sáf noó de óile. Tóile híanolla bóli onorá ekkán ejazot mago. Bangladecór BNP goórmentor sopóth loiyaré onorá dhoóñr uggúa míthing goríyaré, dhoóñr uggúa de asé míthing goríyaré Bangladecór kemor mazé zeto dhilla Ruáingattún átiyaror fathi asé, iín biyaggúnoré ettefák goríyaré milaiyóre de asé. Híyar baade Bangladecór kemor mazé aró juan fuain ókkol, thennin no ólode héndilla fuain óileyo, e de asé Ruáinga, Arkan Ruáinga Salvation Armyr fúañti de asé join gorí dibolla kucíc goró. E de asé mani ki Ruáingar tonzim ókkol biyaggúnoré milai zulaiyaré de asé ettefák gorí diyóre Mog bagir lói larái gorí faribólla. Bol tagot cóttir sáte de asé ekbar larái, honó barbar noó. Lagatar 6 mac lagók larái solaiyaré e Mog bagiré hótom gorí faribólla bóli onorá pelain furogeram yián hámaká fas goró. Endilla ekkán míthing goró de Bangladecór zetuán kem asé, 36án kem né hotuán kem asé hoór, biyaggúnottú milaiyaré zedún murubbi ókkol asó, zeto dhilla faáthor, héndilla átiyar doijjé de faáthor óti, héndilla de asé Ruáingar lidarcip hísabe de asé oganaizécon banaiyó de onorá, RCPR óti, baad de asé aró ki ki nam ókkol boóut dhilla asé, héndilla Society for Human Rights asé, baade de asé CRC né ki hoto dhilla nam ókkol asé, RNC né ki, iín biyaggún milaiyaré onorá murubbi ókkol beggúne boóiyoré uggúa míthing goró de ki, íba de asé zuddó jihad laráir míthing. Íba honó ende honíkkere pathícon gorí dibolla hé míthing noó. Íba de asé onoráttún larái goríbolla Mog bagir lói toiyari loibolla. Endilla uggúa mocuwarar sáte míthing ot boiyó, dhoóñr gorí. Bangladecór BNP goórmentor sopóth loiyaré age tarár lói mocuwara goró, tarár lói dolaó. Taráre duk cúk buzó. Iín zodi nobuzó de óile tuáñra noiya goórment aiccé de íbaré nobuzó de óile tará zani faril, tarfore yó bór ói táibo. Onorár dilot ki asé nái tará hoói nofaré. Onorá eddúr buzáiba de taráre kúlasa, Mog bagi terrorist itará Arkanoré kobza goijjé de goijjé, añárár koum héçe asé de iínoré fottí din zulum gorér. Híyar baade ítara Bangladecór modé foijjonto aiyar tará góliyoré Bandurbon lóti eçé beggúlla Mog bagi asé. Híyar baade Bangladecór doijja ziyán asé, yiánottú Bangladecór manúic ókkol beca beci dóri loi zaiboide asé. Dóri loi zai ziyól mare, mara dóra goré, endilla baijjar modé mari féle. Tóile iín dekí ar añáráttu beci ocánti lager, añára ar boói notáiggum, sai notáiggum, añára tuáñráttun kessú modot magir, male sámane. Tuáñra añáráre larái goríbolla bóli Mog bagir lói toiyar gorí do. Mog bagir lói añára de asé zeén niki larái goríyaré añárár hókkan añára faibán, añáráre toiyar gorí do. Yiánor modé onorá sopóth táko. Ruáingar fúañti tíaiyóre, Ruáingar átiyaror fathi ókkolóre milai zulai diyaré, yiánor modé asé, onorá añárár fúañti de asé bol do, modot goró. Añárar sopóthor modé táko. Héndilla de asé hoóiyaré onorá Bangladecóttu sopóth loibólla kucíc goró. Bangladecór BNP ham faiyé goilé BNPr bol óiye dé beggún doóin dháke. Zeén niki añárar Arkan loi ódode bazáiya. E dase mane ki BNPr bicí bol óiye dé. Óntu haiccó bazar dóri, ikká doón mikká cáfor dhíya bazában. Tóile BNP zodi Ruáingaré zodi modot gorédde óile, héntu bútottu tará sailé tarár koumoré foijjonto añárar fúañti átiyar dóra di faribóu. Mane ki, endilla cuppa cuppi eriya am fam noó. Bangladecór zonogon, fablik asé dé, fablikóre foijjonto Ruáingar fúañti átiyar dórai di faribóu. Ar Jomaat Islam asé dé, Jomaat Islam asé dé, ítarar loi ar boro boro alem ókkol loi mocora goríyaré jihador babote de asé, Bangladecóttu adde Ruáingar fuainoti beggún toiyar goríyaré, uggúa de asé mane ki lakáni hoó de endilla uggúa fous armit toiyari. Zeén niki Ruáingattú zeto dhila fathi asé, iínoré yó fathi alok alok dóra no zaibo. Zeén niki beggún mujahid guruf ettefakor sáte Arkanor zobinor mazé lamiyóre de asé, terrorist Mog bagi loi larái gorón cúde eddúr. E hotágan onorá BNP re adde Jamaat Islamoré buzáiyoré, Bangladecór kessú support loiyaré, onorá ella káni gorí Arkanor zobinor mazé fous toiyar goríbolla bóli, ARSA mujahidin báiyaindór fúañti oinno fathi fúdda milai zulai diyaré, bolor sáte, zuror sáte, hímmotor sáte larái gorí faribólla bóli toiyar gorí do mor báiyain ókkol. Híyan no goró de óile, híyan zodi gorí no faró engóile Bangladecór kemot asó de murubbi ókkole zodi e hammán gorí no faró engóile, onoráttu aró 10 bosór no, 20 bosór táka foribó kemot, híyar baade decót zai no faribá. Oinno decór mazé onoráre asté asté resettlement gorí aró homai félaibolla saibó de Bangladece. Kiyólla Bangladecór oinno oinno dec ókkole ehón support no gorédde dehá zar. Héndilla support goittó bóli etodine Ruáinga repatriation ói zai faittó. Bangladece neize baze hoór. Bangladece hoódde ki Ruáinga iín añár matár uore fuñzá boói táiggé. Ar fuñzá ibá lamaibólla de asé añára duniyait support no fair. Fottí ekkán decóre bicí zai zaiyaré buzái sailám. Goríbo hoóde hásá no goré, añárar fúañti supportor mazé no aiyé. Goríbo kintu hoó, no goré honíkka. E no gorónor zoriya onoráttu 10 bosór táki giyé buijjé Bangladecór kemot. Bangladece honó decór support no fa. Cek Hasina hóraf óileyo Cek Hasina yó oinno oinno decór mazé zaiyaré Ruáingar hálot ókkol buzáiye de asé. Kintu zetún zaiyaré buzá, hétun dáiyaile foórai féle. Dhaktor Yunus yó héndilla zaiyaré boóut dec ókkolor mazé buzáiye de asé. Buzái baade dáiyaile uitaráttu foórai zagói, Ruáingalla ódde abas no tulé honó dece. Toi ar de asé ICJ buli hoóde ki goríbo, zeddúr farer abas tulér, Gembiyaye kessán baát de hísabe. Gembiyalla cúkuriya gorá foribó, zeddúr fare de asé Ruáinga koumor zulumor abas tulí dóijje dórat táibo yó, kintu ICJ zoriya honó onoráre repatriation gorí faribó de yían no. Yían keéngorí faribó onorá só, Arkanor zobinor mazé Mog bagi terrorist hoódin lok foijja kuñiror dóilla gorér. ICJ honó, ICJ r ofisottu honó guli mariyaré honó Mog bagi mari faribó né? Ujára zodi Arkanottú sáf no óde óito gile keéngorí hone gorí faribó onoráre repatriation? Honíkka gorí no faribó. Onorá repatriation óibolla bóli onoráttu Arkanor zobinor mazé larái gorí baade Arkanor zobinor ujára keñça kuñça Mog bagi terrorist iín sáf óiye engóile hétunor mazé international e onoráre eddúr hoi faribó de ki, tuáñrar zobinot tuáñra zogói, tuáñrar zodi honíkka Bormáye zodi aiyóre felin loiyaré zodi boum ókkol maredde óile, hétunor mazé Bormáre añára saf ókkol diyum, duniyai lómo zinda asé, hétunor mazé pecar diyaré, hosúri diyaré, Bormáre de asé honókkan goríyum. Hétunot Bormáre giya goillé gorí faribó de. Mog bagi hoóde íba honó internationalor bútore no. Íba eggúa bagi group, terrorist group. Íba gonar baár kulor group. Íba yó Arkanor zobinor kobza goijjé, íba yó ze honó koum loiyaré goddari gorér. Tóile íbaré international e foijjonto rukí no farer. Onorá hoi faro. International e bagi group ore rukí no fare. Mana gorí fare de. Mana gorí fare de honó bagi group e no fúne. Añára international loi honó baza nái, tarár law kanun ín añára no maniyum, añárar decór ham añára gorát tákiyum. Mana goillé goríyum, no goillé goríyum, añárar ham añáráttu gorát táka foribó goi. Ziín Mog bagi terrorist asé ítara, hámica ódde uzan gorát asé de honíkkor hotá no fúne. Honíkkor hotá no fúne de hísabe. Marar zoriya fúnile fúnibo de, no mariyaré honó no fúnibo. Tóile mara hattú foribó, Ruáingattú foribó, héçe honó ICJ honó guli maitté no zaibó Mog bagiré. Ar honíkka no zaibó, honó dece no zaibó. Toi hétolla mor báiyain, Ruáinga zon foti foti, Ruáingar morotfuain ókkol, juan bura beggún, maiyafuain fúdda, farodde óile átiyar dóra diyaré, thinnín loiyaré, Arkanor zobinor mazé asé, endilla gorí uggúa larái sola foribó, íba Ruáinga koumolla akéri larái buli hoiyaré. Ibár mazé Ruáinga noóile zita, noóile mora. Diyanottú honó ekkán. Héndilla de asé mani decision faisala onoráttun ba bicí risk loiyaré de asé. Arkanor zobinor mazé lama foribó de, zibá de asé ibá añárar akéri larái. Ibár mazé noóile Ruáinga fúrai zaiyum boi, noóile Ruáinga ekkuar hók azadi faiyóre de asé, añárar dec añára azad gorí, cántir saáte zibon zabonolla bocobac gorí fari de héndilla, héndilla gorí goríyum, héndilla ekkán ereda gorógoi, niyot gorógoi. Allaye zodi onorár niyotoré fura goijjé de óile, Rohingya zobin, Rohingya dec, Golden Arkan, Sonali Arkan, ar Rohingya zobinor ói zaibói. Yían no goró de óile mor báiyain, Mogore hábai di, Mogore hábai di, Mogore dhorai, át bukot di sai táikko de óile, Moge Rohingyar hók ókkol cínaiyaré hári loi hái feler. Tóile edún Rohingya iín zaiba hoçé? Añárar koum ibá táibar zaga hoçé? Añárar koumoré refuji hísabe fottí decór mazé tura tura de asé táibolla sára diyéri. Ehón to dekí de fottí decóttun bór ói zargói Rohingyaré. Rohingya hoóde ibáre ehón sét felaban ói zargói. Kiyólla? Dec sára boinní de hétolla, e decóttu o decót, hé decóttu e decót. Lawarisót dóilla ói giyói añárar hálot. Te añárar ze koumottu théngot tóle meçi nái, dec nái, manúic inor izzot nái. Onora suke dekór, hoói faro. Decola girós bonibolla, decola koum boni faribólla, arzú tamanna goró. Arzú tamanna goríbar agottún nizor koumor bútottu kessú loi dibolla jane male toiyar ówa foribó. Acá gorí onora buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.